Bible chun Pathen chu lhagao ahin, houten thutah hi lhagao a hou ding ahi, ana tin, John bung 4 lama. Thutah le lhagao a Pathen houkoh ding ahi jing laiyin, mi tamtah in tulai a i gamsung uva lhagao jeng seh chang choi in, thuphon jat chom chom le kihilna jat chom chom in eipui uvin, mi tamtah tahsanna suhling lauvin aumin, Bible chun thil kidang bol theina, mithi kisan kaitho theina chu jou tengle neptah jeng dingin aseiyin, hiti ho chu aguilhung jing ahin. Hijeh chun Bible thutah le Pathen thubul a kiphudet hi apoimo mama jengin, lhagao jeng seh a kikaihoi thei ahipon. Lhagao chu Pathen thutah eikailuttu ding le Pathen thutah eikaihoi ding joh a lhagao eikipe ahi. Hiche hi ihet jing angaijin. Hijeh a chun Pathen thutah nahsah louva, Pathen thutah a jungkho a, chonphatna lam le lhagao ga lama ga dohsahna umlou, lhagao chan jat chom chom le thuphon jat chom chom le lhagao thuhil jat chom chom ho hi ipaimang ding hi apoimo mama jengin ahi. Nabonchauvin Pakai Jesu minin kahin lemuvin. Hiche channel, YouTube channel manga Pathen thu kilhangsam le Pathen thu kisei ho ana ngai a, pontho tah jenga Pathen thu a panna la ho kipa thu kaseiyin, titah chet in, tahbeh beh in, lungthim pumpi in, Pathen thutah kijungkhona lama le thutah hetna lama, tahsanna a galdouna lama khantoupina a mang dingin deisah tah tah uvin, Pathen in phattheina boh hen lang, hitichun naman pui jing tahen. Tunia ithupi ding jong, Pathen thu kichuhna a, a foundation a thil poimo tah jeng, a cornerstone, a song kiphuh ho lah a, song poimo tah jeng ahi jeh in hetchen angaijin. Hiche thupi tunia iga houlim ding u chu thokitna ahi. Nangin thokitna natahsan em? Natahsan a, katahsan ahi. Ahinla itahsan dan hi Bible toh kitoh a lhamonpi khoma tahsanna inei em? Tu damlai sunga dinga bou Christa a kinem ho chu mi lungset umtah ahi, atin Corinth mite henga solchah Paul in ana seiyin. Hijeh chun tu hinlai a dinga bou Christa a kinem ihi kha ahile, huinun le lhagao thuphon jat chom chom hon eilhoh mang ding mong ahi. Chuti hilouva, khonunga hung kilang ding hinkho, lhagao a Pathen gam a ilut theina ding lampi joh kinem a um ihile, Bible a solchah Paul in Corinth mite heng mama a chun, kilhaitet golsena hi mi dan dungjuia lhai louva ahile kipaman asang ji poi. Itobang in hat in nang lhailung bangin kigel jongle, kipaman asan thei dinga chu dan dungjui tah a lhai ngai ahi. Hijeh chun Bible a tahsanna bul aumin, hiche tahsanna bul chu ikiphutdetna ding ahi. Tahsanna bul a kiphutdet lou chu itobang in lhai hat hen lang, itobang in gao go hen lang, itobanga sang le loupi natoh le gao thusei nei jongle, ama chu kipaman sang dinga lom hilou ahi, tina ahi. Chuti ahi jeh a chun, thokitna jong hi Bible ikichuhnauva a foundation poimo tah jeng hetchet dinga lom ahi jeh ahi. Bible in iti tah mong monga eiseipeh uvem ti hi ihet angai ahi. Mi tamtah chun lhagao a ithokit diu chu la, ti jenga ikichaisah uvin. Lhagao a thokit ding kihi teng le, hoilai tah hi lhagao ham? Lhagao chun ipi mel aput ham? Itobanga kilang ham? A nature itobang ham? Aseibe ji um kit ding lou. Hitia chu lhagao a tho ding chu la, tia kichai jeng thei hilou jeh ahin, itahsanna toh kikop chet ahi jeh a chu, katahsan e iti toh kilhona hi hetchet angaiyin, ihetchet lou chu tahsan ji umlou ahi. Athupi langa lut u hite ve. Ipi dinga thokitna hi um ahintem? Mihem hi tonsotna hing dinga kisem ahi. Ahinla tonsotna hing ding chu chonset in ahin suboi tah jeh in, tonsotna hing ding jing, hing jing dinga nature chu nei jeng jongle, chonsetna chun meidil a asotlut dinga um jeh a chu, hiche meidil jong chu ahung um tha tan. Chutia chu mihemte chonpha ahi theina ding uva le Pathen gam a lut theina dinga chun Pathen in thu eipe tauvin. Hiche lah a chun atahsan a chu thokit ding ahi, ti jong itahsan tha u hitan. Hijeh chun thokitna kiti hin, chonpha lele le vangam lut ding lele, thokit ding tina lam seina ahipon. Meidil a lut ding ho jong chu, tahsa le thisan a tonsotna meidil a um thei lou diu jeh a chu, meidil a tonsotna suhgenthei a umna ding uva athokit u ngai ahin. Michonpha le michonse hile, hiche mihem a hing ho jouse dinga thokitna hi, chutia chu vaihopna hung lhung dinga chu Pathen in tohgon asem ahi. Hijeh a chu mihemte dinga thokitna um hi apoimo mama jeng ahi, ti hilai a kon hin iga seichen thei u ahi. Vannoi leiset sakhona tamtah ho hin lhagao athi thei poi ti hi atahsan tamtah atamjo ahiuvin. Ahinlah lhagao thokit ding ti lam thu a vang tahsan dan akibang tapon. Chuteng le kicheh tah jenga kihilna nei sakho ho hi khatcha jong umpoi tile kiseikhel ponte. Islam hon atahsan uvin thokit uvin tin, Jannat, Paradise a che um intin, meidil a che um intin tin bou asei uvin. A nature le um ding dan le apen ding dan imacha seichetna chuti talou in anei pouvin. Chutin Hindu ho vang chun penkit atahsan uvin thokit sangin. Chutia chu thokit um talou, ahinla penkit ding atiuvin. Chutin Jainism hin Buddhism ho hiuvin, penkit ahilou thokit ti lang atahsan na le kihilchetna kicheh tah anei lou vang uvin, lhagao athi thei poi ti vang atahsan uvin ahi. Hia tunia Bible a kona nang le kei in kicheh tah jenga kichuh theina inei hi ivangpha uvin, itahsanna bulpiu hi Pathen hing ho ihi jeh u hin kicheh tah jeng inei uvin. Hichu Bible a kona eihon iga kichuh uva ihetchet diuvin, tunia hin ana ngaikhom dingin le ajona chan geiya ana pang dingin iga kitem kit u hihen lang. Nang le kei Christian te dinga thokitna bul ikingahna chu Corinth thot khatna bung 15 chang 20 a, Pakai Jesu a imu mil ho, a imu ho lah a kona thoudoh masapen ahilouva le thokitna ga masapen ahitai ti thu imu uvin. Pakai Jesu Christa chu thokit ho lah a dinga ga masapen, mihem a ana thi a, lhan a ana kivui ahi jeh a chun, ni thum ni a kaithouvin aumin. Hitichun kaithou ahi jou a chun ama chu thokitna, human history a dinga koimacha thokitna ga masa chang umlou, Pakai Jesu chu amasapen ahi ati jeh in. Tabang a chun thokitna ga masapen ti jeng jongle, Pakai Jesu Christa thokit lim tabang bang, ahivanga Pakai Jesu Christa thokitna phachep lou jong Bible a hin thokitna ijat ham sei ding aumin. Hiti ho chu iga het be thei ding uvin ga sei be leu hin. Thulhung lui lama Elijah chun Zarephath khoa meithainu chapa thi ana kaithouvin, Lengte khatna bung 17 chang 17 ivetna ahile, akimun. Tin, Elisha in Sunam numeinu chapa ana kaithoupi in, Lengte nina bung 4 a akimun. Chun Elisha, Elijah thalhenga themgao hina nei Elisha chu alhankhuh a chun Moab mite sepai ho hung galkon amu jeh uvin, thilong jong ho chun Elisha kivuina lhan a chun amithi long u chu vui talouvin asep lha jeng uvin, ahile Elisha gu agatoh kha phat na chun hiche mithipa chu koi hijong Bible in seideh pon, akengin hung dingdoh in, atin hung hing kit tai, ti thu Lengte nina bung 13 na a chun ana sei kit in. Hitia iga sei, Thulhung lui a iga sei ho jouse chu aboncha mithi hung hing kit ahiuvin. Thulhung thah lama iga galkai kit na le, Pakai Jesu Christa Nain khoa meithainu chapa ana kaithouvin, Luke bung 7 a, Jairus chanu jong akaithouvin, tengle Lazarus jong ana kaithouvin. Bible chang lama Luke bung 8 chang 40, tengle Johan bung 11 ivetna ahile akimun ahi. Thulhung thah a Pakai Jesu Christa aseijuite jong chun thilbol theina anei uvin, mi 70 ana sol ho. Hitia chu ama adam laiya ana soldoh ijat ham chu thina chunga thuneina apen. Ahinla ajat chet le amun chet asei pouvin, hinla mithi kaitho theina tha jong ape jeh in, mithi ho jong athouve ti thu ho report ape nau kimun. Ahinla Bible a asei jui ten kicheh tah jenga mithi akaitho nau imu u chu Peter in Tabitha kiti Dorcas akaitho, Joppa khoa ana kaithona, Solchah ho Natoh bung 9 a chun akimun. Chubana Troas khoa insanga window a kona jana kilelha, Solchah Paul in a imumil ana kaitho atin, Solchah ho Natoh bung 20 a chun akimun ahi. Chuti chun hiti ho chengse chu Bible a mithi athokit kimu ana umin. Hijeng jongle Pakai Jesu Christa athodohna toh, hitia Bible a thodoh ho asei ho hi ajat chomna ipi ham? Bible a mithi tho ho hi tahsa gama ana hing, thi a, damlouna jeh ham, accident jeh ham a, ahilouva le lhagao boh in asuboi jeh a ana thi ahiuvin. Hiche chu tahsa gama hin kai hing kit na, hung akan kaitho kit na, hung hing kit ahiuvin. Amaho hi tahsa gama thi kit dinga kaitho ahiuve ti hi adanglamna chu ahi. Pakai Jesu Christa thokitna vang chu thi kit talou dinga thodoh ahin. Bible a thodoh kit mi tamtah kisei ho vang hi thi kit dinga tahsa gama thisan le tahsa neiya kaitho kitna ahin. Pakai Jesu Christa kaitho a umna pa toh vang chu ajat chom lheh jengin. Pakai Jesu Christa vang chu kaitho ahi a chun thi kit dinga tahsa toh thisana kaitho kit ahi tapon. Ama chu tonsotna hing ta dinga kaitho ahi jeh a chun, hiche laitah chu Corinth thot khatna bung 15 chang 20 isim nauva chun, ama chu mithi ho thokitna a ga masapen ahitai. Mithi hijat Bible a kaitho um tah vanga, koimacha tonsotna hing dinga kaitho hilou jeh a chu, amaho chu thokitna ga masa hina chu chang theilou. Pakai Jesu Christa vang chu thi kit talou dinga tho ahi jeh a chu, ama chu thokitna ga masapen ahi ti imuvin. Hiche chu nang le kei in tunia thokitna isei tengle, Pakai Jesu Christa thokit lim banga thokitna pa joh chu iseina ahi ti ihet chet jong angai tan ahi. Mithi thokitna a seicheh ngai khat um kit chu Matthew bung 27 chang 50 lang isim a ahile, Pakai Jesu Christa athi a chun lengpi akihon in, hiti chun khopi theng ho chu songko ho achim in atin. Chutia ling kihot chun lhankhuh tamtah Jerusalem a chun mitheng ho lhankhuh chu akihong in, hiti chun mitheng lhagao tamtah athoudoh in, khopi theng ho chun akilah uvin ti ho aumin. Hijong hi Bible a thokitna seicheh ngai ahi. Amaho thokitna hi tonsotna hing dinga tho hijeng jongleu, amaho hi van gama direct a lut dinga kaitho ahipouvin. Pakai Jesu Christa athisen hung long topic chom hijeng jongle neokhat ga kailut leu hen. Pakai Jesu Christa lhatna na hung tohna pa chu, hiche laiya thulhung lui lam sung sese a mitheng ana thi ho chu thina in ana tuhden nalai ahin. Thina a galjou mihem koimacha aumlou lai jeh a chu thou theilou a ana um ahiuvin. Pakai Jesu Christa vang chu thina in atuh jou talou jeh a chun, Thuphon lang bung 1 chang 18 lang vena ahile, thina kot heh chabi keiman kanei e, atin. Hia Pakai Jesu Christan thina chu, thina noiya tang ho jouse chu, athina kot heh chabi ahin honpeh a. Chutia athina chun amaho sese chu jalenna ahin pe a, hung kai hung thou ahiuvin. Hiche chu tunia kei toh Paradis a na um ding ahi, tin Paradis kicholdona mun, Pathen angsunga, Abraham angsunga ti jong tiu te, kicholdona mun a chu, amaho chu ana kichol theina ding uva chu, hiche leiset a lhankhuh a kona chu kaithou a um a. Hiche a kaithou ahinau chu, Matthew bung 27, chang 50 langa chu ana kisun ahin. Hijeh a chun, mitheng Bible a ana thoulou ho thona ahi jeh in, Bible a ana adamlou kaithou a um ho toh chun het khel lou ding ahi, ti jong chu iga sei nom u ahi. Chuti hijeh chun, thoukit tahsa um ding dan Athupi langa galut kit leu hen. Thokit ding tahsa chu itobanga um ding ham? Job number 19 chang 27 na ahile, Pathen chu kakomcha kamu ding, kamit tenin thil dang ve louva ama bou vet ding ahi, ati ahi. Job chun atahsa gama hin laiya genthei thoh a thi ding kona chu, Pathen chu kamit ngeiya kakomcha khat na hi, kavet na kamu ding ahi, ati ahi. Pathen akomcha khat na amu theina dinga chu, Job chu itobang vo le itobang nature neiya kaithouva um dinga kinem ham? Ngaito thei ahi. Korinth thot khatna, bung 15 chang 49 sima le, chule leiya kisempa lim ilo bang uva chu, vana pa lim jong ilo ding u ahi. Adam lim ilo uva, leiset mihem mel iput uva, thithei tahsa iput bang uva hi, vana kona hung pa Christa chu ama lim bang chu iput ding u ahi, ati ahi. Hiche chu thokit ho tahsa le thokit ho nature um ding dan seina. Kicheh tah jenga hetdoh thei. Jou teni sei chet be ding u ahin. Johan thot khatna, bung 3 chang 2 a chun, ama hung kilah teng le, eiho ama bang bang ihi ding u ahi ti chu eihon ihe uve. Ama hung kilah masang se chu itobang ahi ding ihe pouve. Ahinla ama hung teng le, ahina bang banga imu ding u. Chujeng seh hilou, eiho jong ama bang bang i um ding u ahi, ati in. Hijeh chun Bible chang toh iga simdoh, iga vena ahile, Pathen chu phat khat teng le nang le kei hin ahina bang banga imu ding, chuteng le ama bang bang jong ihi ding, ati a ahile, hiche aseina hin ithokit teng le lhagao a itho diu chu iti le, lhagao chu mu thei lou hi. Mi tamtah in lhagao nature igel dan chu mu thei lou hi. Ahinla mu thei louva lhagao a um ding banga iga gel a ahile, kimang veng veng jeng ahi. Ahivanga hichu ahi ding dan jong hilou. Avo chu lhagao vo hi jeng jongle, mihem thokit ding chu avo chu lhagao vo hi, thithei talou vo hi. Ahinla mang veng veng jenga lhagao iga ngaito dol tabang vang chu hilou ding ahi, tina ahi. Hijeh chun Korinth thot khatna bung 15 chang 35 apat 58 chung isim kit na le, hitin akimu kit in, muchi kitu chu athi lou le akeh poi. Ahin seilha kit in, muchi chu achang kitu ahin, ahinla ahung kehdoh teng le achang chu keh ji tapon. Aphung, akung, aum ji tan. Hijeh chun nangin atu bou natu hin, ahin kehdoh sah le atahsa hin peh a chu Pathen ahi, tin thokitna umdan ahilchetna a khun. Chuti hijeh chun hiche monmang thei a kitu ahin, monmang thei lou a kikaitho ding ahi. Tahsa vo aumin, lhagao vo aumin, ati kit in, hiche leiset vo hi ahile, van vo chu itobang hiding ham, ti photchet angaijin, hetchet angaijin. Hiche van vo chu nang le kei ithokit teng le i um ding dan dol ahin. Hiche laiya thokit ding vo hi, ama bang bang, Pakai Jesu Christa bang bang ihina ding u ahin. Pakai Jesu Christa lhana alut masang a chun lim le mel nang le kei bang vo anei ahin. Lim la a ikilah jongle, wallpaper a itah jongle, ilim chu ilim hijing ahin. Ahinla, ahung thokitna jong chun, alim chu mang deh lou tina ahi. Pakai Jesu Christa leiset alen laiya avo le amel kilah dan chu, ahung thodoh jouva chun thisan le gu le phe nei ta hijeng jongle, lhagao vova hung tho hijeng jongle, ama chun alim ga hetdoh thei, recognize theina, hetkhen them theina dinga chu, adam laiya lim na kilakhai ta hen nang le chu, athokit nunga chun, ama hung kilahdohna chun, nalim, nadam laiya nalim toh kibang e ti thei dinga hung kilah jeh a chu, aseiju ten ka Pakai le ka Pathen atiuva, Pakai Jesu chibai naboh u chu. Chuti a le, Pakai Jesu Christa thokit lim banga tho ding le, ama bang bang hi dinga ngailut jon eihil nau le, Job te ho loin, kamit na kamu diu. Hiche muchi banga kitu tahsa monmang thei hi, mang jeng jongle, ahung thokit ding hi, monmang thei louva kaitho van vo pu jeng jongle, lim le gong le mel aput dan hi, mihem ten recognize thei ding le, Pakai tah chu imit ngeiya kamu e tia sei thei ding khopma, nang le kei chun identity inei ding tina ahi. Hiche identity ineina pa a chu thokit ding ahi. Thokitna kiti hin, mang ve vu jenga hui banga lim le gong nei talouva um ding aseina ahipon, Pakai Jesu Christa thokit lim banga chu ithokit ding ti itahsan jeh a chun, ama chu thokitna makaitu hi dungjuiya, ama bangbang ihi diu ahi ti chu Bible in eikichuhsah nau ahin. Chutoh kilhona ajona in Bible chang, Rom bung 6 chang 3 chang 5 vena ahile, eiho Christa Jesu a baptize chang chengse hi thina a baptize changa ihiu hi nahet lou u ham? Eiho Christa baptize chang chengse hi athina a baptize changa ihiu hi nahet lou u ham? Hiche jeh a chu Pa loupina vanga Christa athi lah a kona akaithou banga chu, eiho jong hinkho thah lam chu ijot theina diuva baptize chana hi athina a ama toh kivui tha ahitauve. Anoi simsuh kitna ahile, ajeh chu ama thi lim banga ithiuva, ama toh kijopmat ihiu le, athokit lim banga jong ithokit diu ahi, ati hi. Ajeh chu ama thi lim banga, ati hi. Tahsa a Jesu athina pa chu nang le kei dinga athi ahi ti itahsan ahi. Chuchu kipana thupha ahi. Hia chu ama thi lim banga thina chu, solchah Paul chun baptize nachan uva chun, mo jense a kiphum hilouvin, Pakai Jesu Christa thina a chu nang le kei chun imihem lui chu thina a chu ivui mangtha ahitah jeh a chun, hinkho thah lampi a tuiya kona hung thoudoh kitna, chonphatna ga gadohsah dinga, chutia chu tahsa hi leivuiya kisem, leivuiya kile kit jeng jongle, ama toh khatvei thina a baptisma ana kijopmatsa ahitah jeh a chun, ama toh, ama thi lim banga kijopmat ihiuva ahile, athokit lim banga jong chu thokit diu ihi, ahi, ati hi. Hia chu Pakai Jesu Christa lhana a kivuiya athokit lim bang tah le agong amel hetkhen thei, seijuiten aga mu a, ka Pakai aga ti jeng thei dinga, hetkhen thei dinga chu hung thou ding ahi. Ahung thoudoh in, hiche thokit lim bang chu nang le kei in tunia itahsanna foundation a mang dinga Bible in eihil ahi jeh a chun, thokitna umchan, avo umchan le thil umdan dol chu Pakai Jesu Christa thokitna hin kicheh tah jengin a Bible chun eiseipeh uvin ahi. Hiche thokitna thudol a video hilai channel a jong hin description a hin koi ing katin, thokitna thupi jat chom chom kaseina ho aphat gong kom nei teng le ana ve dingin iga kitem hen lang. Pathen thu thokitna thu a iga houlimna hichan chu hen lang. Pathen in athu iseidoh isimdoh ho chengseu chu ibonchauva ichan cheh diuva phatthei eiboh peh tauhen. Kakipah e.